Su lupu e sa gru. Chini de is malinnius pretendit sa paga po unu meritu, sballiat duas bortas, po primu poita agiudat a is pagu dinnius, segundu poita non si ndi podit andai chene dannu. Unu lupu ci at ingurtiu un'ossu chi ddi fiat abarrau arresciu in guturu. Bintu de su dolori iat incomintzau a losingai a is atras bestias po ndi ddi bogai cussu dolori promitendi arreconnoscèntzia. A sa fini sa gru si fiat cumbinta de su giuramentu e, afidendi sa longhesa de su tzugu suu a su gùturu de cussu, a su lupu dd'iat fatu sa faina perigulosa. Ma candu iat pretèndiu su prèmiu stabiliu, su lupu dd'iat nau, Ses una disagradèssia, nd'as bogau sa conca sana de sa buca mia e in prus mi domandas sa paga. Una fàvula de Fedro tradùsia de Carlu Sulis. Mùsica Su pastori de Orlando Maxia. Boxi Robertu Mura.